Hallelujah. Tuzing zong caan ṭha a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum kan kau lai. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thumnak ah na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti kha a put. Cathiang nih cun zeidang vialte nak hmanh in kan lungthin kha ṭha tein kan ven dingmi kha Cathiang nih cun fiang tein a kan hngalhter. Zeicahtiah ti cuka ah cun nunnak a ti, nunnak cerhti kha a pu tiah ti. Asinatein nihin ah cun mi nih hin an thinlung nakin an thilri an chawva tu hmanh kha ṭha deuh in biapi deuh in an chiah tawn timi khi nan hmuh ko lai. Cathiang nih zeidang vialte nakin kan thinlung cu ṭha deuh in zohkhenh a kan fialmi a si natein nihin ah hin mi tampi nih cun an thinlung nakin an thilri an chawva kha biapi deuh an chiah tawnmi kha na hmuh lai. Nain ma cucu Cathiang nih a kan cawnpiakmi he cun ai kalh tuk. Cathiang nih cun thilri chawva nak hmanh in kan thinlung kha biapi deuh in a zohkhenhmi, a chiami kan si ding kha Cathiang nih cun a kan cawnpiakmi cu a si. Zeiruangah phungchimtu dal 12 caang sarih kha van kau ta hmanh usih law phungchimtu Phungchimtu dal 12 caang sarih ka pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i ka thaw cu a ka petu Pathian sinah a kir ṭhan lai. Ka pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i ka thaw cu a ka petu Pathian sinah a kir ṭhan lai ti. Chim duhmi cu thlarau cu a petu Pathian sinah a kir ṭhan lai i tisa cu leidip in sermi a si caah khan leidip ah a kir ṭhan lai tiah ti. Mu cucaah cun hin ah hin aw minung tampi nih hin thlarau le thinlung tu kha mu biapi ah chia lo in ah minung tampi nih cun vawlei cung chawva le thilri te hna kha biapi tuk ah kan chiah cang caah zoh hmanh u law hi vawlei ah mu chokkhon duhnak lungput nih hin i thahnak mu firnak rawhralnak te hna a chuahter cu chokkhon duhnak lungput nih hin i thahnak zong a chuahter firnak zong a chuahter rawhralnak zong a chuahter asinain cu thil hna lakah zeidah zungzal tiang na vai phurh khawh dingmi um vawlei cung thilri hna hi atui kan tlaihchan lengmang mi hna hi zeidah zungzal nunnak ah khin kan vai phurh khawh dingmi um phungchimtu a pei thlarau cu a petu Pathian sinah a kir ṭhan lai i tisa cu leidip ah a kir ṭhan lai ti ko cu santlai lomi lawngte zeizong vialte pokpalawng an si ti cu phungchimtu nih khan A tangte kha tunai ka van relmi a tangte kha ka van rel ṭhan hmanh la mu. Phungchimtu dal 12 caang riatnak kha ka rel lai. Pokpalawng lawngte, pokpalawng lawngte, zeizong vialte hi pokpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih a ti ti. Kan pum cu vawlei leidip ah a kir ṭhan lai i kan thaw cu a kan petu Pathian sin a kir ṭhan lai. Pokpalawng lawngte, pokpalawng lawngte, zeizong vialte hi pokpalawng lawngte an si dih tiah phungchimtu nih a ti tiah a ti. Zeidah ka chim duh? Nihin ah vawlei ah chawkkhon duhnak lungput te hna nih hin nihin ah i thahnak, firnak, rawhralnak kha a chuahtertu an si i asinain cu thil hna lakah cun zeizat dah zungzal tiang khi kan va i phurh khawh lai mu? Santlai lo lawngte, santlai lo lawngte phungchimtu nih zeizong vialte hi pokpalawng an si tiah ti. Cucaah cun tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu na thilri na chawva nak hmanh in biapi deuh in na chiah dingmi hi na thinlung hi a si timi te hi tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Asiahcun na thinlung kha ṭha tein veng tuah tiah ti cu mu. Ṭha tein veng tuah ti a si nih cun zeitindah kan thinlung hi kan ven khawh lai? Zeitindah kan thinlung hi ṭha tein kan zohkhenh khawh lai? Kha tahchunhnak ka van i lak lai. Kan fian deuh khawh nakhnga ding caah taksa lei in ti a ngan a dammi ngeih kan duh ahcun mu taksa lei hmanh in mu a ngan a dammi si kan duh ahcun rawl kan eimi khi kan i zohkhenh bak cu. Thlacamnak tlang zong a si ko cu. A ngandammi si a duhmi cu rawl an ei ah an i ralring bak. Asinain an taksa ṭha tein a zohkhenh lomi an ngandamnak a zohkhenh ve lomi cu ṭha tein a zohkhenh lomi hna cu zeipaoh khi an ei ko. Asinatein taksa lei in a ngan a dammi pumsa ngeih a duhmi nih cun dawtmi hna an eimi ṭha tein an zohkhenh. Tahchunhnak ah nangmah hi a ngan a dammi pumsa ngeih duh law rawl ulhmi rawl a ulh a uih cangmi khi na ei duh bak la lo cu. A ruang cu rawl a uih cangmi cu a ka ei ahcun khi ka chung zong nih a ka tlut khawh. Cun pakhat khat zong dam lo in ka um kho na ti ko lai cu ka paw zong fak la tiah na ruah khawh cu. Tahchunhnak ah khi keimah pumpak zong in mu meh kan chumhnak a sau deuh cangmi khi meh thlet le meh hleimi hlonh khi ka siang bak lo. Bawipa nih a kan pekmi si ka ti le mu kan ei khawh lomi te khi kan rep kan rep le kan fim peng hlonh hi ka siang lo le caan ah cun zarh khat hna khi si ve le me hi ka ei ṭhan ah hin ka paw fak hnga maw timi hi a sau deuh cang cain ka ei ṭhan ah hin ka paw fak hnga maw mu ka chung nih a ka tlik suak hnga maw ti hna khi ka phang ngai ve cu mu. Caan a rau deuh mi rawl cu le ka hei hnim la aw a uih lo ka hei ti le ka hei chim duh mi cu na hnim bak i rawl a uih cangmi khi a ngandammi pum ngeih a duhmi na si ahcun na ei la ka zum bak lo. Na ei hnga ma? Na ei hnga ma? Nan ei la lo cu a ngandammi pum ngeih nan duh ahcun mu nan ei la lo cu. Cun rawl khi ah hi rawl cu poison an ṭhehmi si, sivai an ṭhehmi si ti khi na hngalhmi bak hi mu zeitluk i dawh hmanh seh la ta ko leng le kan rawl khi zeitluk hmanh in hei dawh ko seh mit va la ngai ko seh na hnu ah khin ai mah rawl hi sivai an ṭhehmi dawh si hi ei ahcun thih khawh si tiah in ti hna na ei hnga ma? Ei hlah kan ei la lo kan ei la lo kan theih bak ko mi cu kan ei la lo cu. Hi rawl cu a leng le zeitluk hmanh in vei dawh ko seh law sivai an ṭhehmi si ka ei ahcun ka thi kho men tiah na hngalhmi rawl cu na ei lai lo. Zei ruangah ka ei ahcun ka zaw lai i a thi hmanh ka thi kho men ti kha pei na hngalh cang cu. Cucaah cun na ei la lo mu. Cu bantukin mu a ngan a dammi pum ngeih khawhnak dingah cun ṭha tein na rawl eimi zeidah ka pum chungah ka luhter timi kha nei ralring bak la. A pumsa mu a ngan a dammi pumsa ngeih khawhnak hnga ding ahcun zeidah ka ei ka din timi kha nei ralring bak la. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun ka dawtmi hna a si ve ko. Lungthin a dammi ngeih awkah cun kan lungthin ah zeidah kan luhter timi kha aho paoh kan si ah kan i ralrin herh tuk. A ngandammi pumsa kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun zeidah kan kaan kan luhter le kan ei timi a biapit bantuk khan thinlung a dammi ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan thinlung nih zeidah Kan thinlung ah zeidah kan luhter? Kan thinlung in zeidah kan ei? Timi kha a biapi tuk. Cucaah tuzing ah Jesuh min sawm kan duh hna. Lungthin a dammi ngeih awkah cun lungfahnak te hna kha ei hlah ca. Thinhunnak te hna kha ei hlah ca. Aho cung hmanh ah remlonak lungput kha chia hlah. Na hmaika an hunh ko lai cu Satan nih cun. Na hmaika an hunh ko lai cu. Asinain mi cu ka caah mu zungzal ka nunnak tiang hmanh hi a ka hrawk khotu a si ti na hngalh ko ahcun ei hlah ca. Ah, hi rawl cu sivai a si. Hi rawl cu lungrul a um. Hi rawl ka ei ahcun ka zaw lai i ka thi hmanh ka thi kho men ti na hngalhmi rawl na ei ahcun mihrut na si lai cu. A ngandammi pum ngeih na duh ahcun na ei lo hau cu. Cu bantuk ka dawtmi hna thinlung a dammi ngeih awkah cun zei bantuk dah kan thinlung kan luhter timi kha a biapi tukmi si. Cucaah cun Lungthin a dammi ngeih awkah lungfahnak kha ei hlah u, thinhunnak kha ei hlah u, aho cung hmanh ah remlonak lungput chia kha ei hlah u. An ra lai lo tinak a si hrimhrim lo, an ra lai lo tinak si hrimhrim lo. Satan nih cun mu na lung a fahtertu thil cu a ratter hrim ko lai cu. Luka hlei siriah pei ti ko cu. Luka thawngṭha dal hlei siriah khan tukforhnak cu a um ko lai ti bak ko. Na thinhun ding i an tukforhtu thil um ko la. An ra lai lo tinak a si hrimhrim lo. Hi vawlei ahcun buainak cu um hrimhrim ko lai. Vawlei si Satan nih a penmi, Satan nih a ukmi vawlei ah hin kan um rih. Vancung ah kan kai rih lo. Cucaah cun vawlei a si caah hin buainak cu um hrimhrim ko lai. Vawlei si caah hneksaknak um ko lai. Vawlei a si caah na lung an fahtertu thil um ko lai. An ra lai. Asinatein na thinlung chungah khan caamter hlah. Ei hlah. Lungfahnak kha ei hlah. Na thinlung chungah caamter hlah. Na thinlung chungah hmunhma serpiak hna hlah ti kha tuzing ah Jesuh min sawm kan duh hna. A paam tuk na thinlung kha bakha bantuk caah khan na thinlung kha a paam tuk hringhran. Mu na thinlung cu ka dawtmi hna na taksa duhnak mu na taksa duhnak theitlai ca lawng na taksa duhnak kha mu na taksa duhnak theitlai ca pek pek ding ahcun na thinlung kha a paam tuk ti kha ka chim duhmi si mu. Na lungthin kha ti vawlei thil pek sawhsawh ding ahcun a paam tuk hringhran mu. Zungzal nunnak a si lomi mu ka vawlei taksa duhnak menmen ca i na thinlung kha kha vawlei taksa duhnak ca menmen ahcun kha na thinlung kha a paam tuk hringhran. Cucaah cun vawlei si cu tahchunhnak ah tangka zong an i cawi ko lai cu. Nain an i hlen khawh men cu. Hika thlacamnak tlang zong ah khin ti. Voikhat cu crusade kan nei i mi ka ngai thiam bak kho hna lo timi hmai ah chuak tuah u ka ti i an chuak i cu a chuakmi ah cun ka van hal hna i Aw kei kha a ti cu kan naupa pakhat te hna cu kei kha vei ka hawipa nih dollar zanga a rak ka cawi i kan cham colh lai a ka ti i atu tiang hi a cham zong a ka cham ti lo ti ka hal zong ai theihter ti lo ti i ka lungfak tuk i keimah zong mu ka ngeih tuk ruang khin ka rak coih mi si lo ti a rak herh lio caan te si ve cah khin rak ka coih ko kan cham ṭhan ko lai a ka ti i mah ruang bak ah khin ka rak coih na te atu tiang khi a theih zong ai theihter duh ti lo te mah ruang cu ka lungfak tuk i ka ngaithiam kho bak lo ti cun mah lawng si hlah anih hna cu zanga sal van i ning deuh mu A cheu le bang cu nizan i kan naupa te hna bia ka ruah le ka zaangfah tuk ning hi mu amah te lawng khi a unau ah US ummi si a nu le pa a unau vialte Bawipa nih amah hmang a zohkhenhmi te hna khi si i ma cu anih khi tlangval te si i tangka hman a thiam ngai a ka thawh le dakaw zeitindah na nu le na unau vialte na zohkhenh dih hna mahi na lahkhah te le a tam cu a tam lo zeitindah mah tluk hin a si khawh tiah bia ka hal cu mu la ka timi cu thlakhat ah khin pocket money ah hin dollar 500 ka man eh dollar 100 dollar 100 ka man la ka ti le maka a dih bak cun dih si ko hei ti cu le van tuak u law tlangval pakhat nih ti thlakhat ah dollar 100 hi ka hman la tiah ka ti te he tiah nupi ṭhit zong ka hau te lai ka ti tangka kai khon ti cu mu ma cu tangka ei khon mi te cu thong 20 si i mu khi amah chung an si ko rua lai tiah ka zumh i mah nih cun ka va kan chuahpiak ta a herh tuk hi va kan chuahpiak ta an ti a kan chuahpiak kho hna lo mi cu nupi ṭhitnak ding caah ka ti mi si ti cu mu hong kan chuahpiak ta ko an ti i mah cucun a ngeihmi dihlak cu chek te cun ṭial piak hna le atu cu cham zong um ti lo ti ka chawnh hna le a theih man an i theihter ti lo ti atu nupi ka ṭhi cang lai ee zaangfahnak ten hong ka cham ve cang ulaw ka ti ah khan an thin tu a hang cang ti hal zong ka ngamh ti hna lo ti ah thi deng in rian ka ṭuan mi te si caah hin Chikkhat te cu ka thinlung cu a fak pah ko ka ti. Le kei chim duhmi cu le ka lehmi cu ka ṭa ka ti. Na lungfak hlah ka ti. Ngaithiam cang hna law. Bawipa Jesuh mi ngaithiam hna law. Bawipa tu nih an cham te lai ee tiah khan nizan ah khan thazaang ka pek. Zeidah tuzing ah hin ka chim duh? Vawlei si. Na zumh tukmi minung zong nih an i hlen khawh. Na dawt tukmi minung zong nih an i hlen khawh. Ah hihi nih hin cun a ka ti bak la lo na timi zong nih an i ti khawh vawlei si. Vawlei si ti philh hlah usih. An i hlen khawh. An i hlen khawh. Zoh hmanh u law. 410 khi kan i thoh piak la le kan i pek la an ti cu mu. Nain pek cu um bak ti lo cu. Cu bang hna cu a zumh tukmi bak an si ko cu. Atu hi nupi ṭhi ding si cang le mu zeitin thlah si la ka ti. Ah ṭha ko la ṭha ko la ka ti. A ṭha ko la ṭha ko la ka ti. Le Cucaah cun dawtmi hna, tuzing ah thazaang pek kan duhmi cu hlennak na ton tik poah ah van i din ta law na chiaṭha thleidannak in khi khua van ruat ta. Mi pakhatkhat nih an in hlen, mi pakhatkhat nih ningzahnak an i pek, mi pakhatkhat nih an in nehsawh. Mah bantuk caan ah khan lehrul colh hna hlah ka timi khi si. Lehrulh colh hna hlah, van i din ta. Let sawhsawh hna hlah, van i din ta. Ṭha tein na chiaṭha thleidannak thinlung kha ruat ta law, zeiruangah kan thinlung cu thisen le tisa dohhram thawknak ding caah cun a paam tuk. Hi kan thinlung cu Baibal nih Pathian inn a si tiah a ti. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah um tiah a ti. Mu cun Mathai dal ruk chung zongah mu kan thinlung hi thlacamnak inn a si tiah a kan ti rih. Hi kan thinlung hi mu hi prayer room mu thlacamnak inn bak si thlacamnak khan bak si caah hin atu ah khin bia kan hal tuah hna lai biakinn chungah khin nan i vuang ha maw hi lenglei in mu Bawipa kan biaknak hmanh ah hin lenglei hmanh ah hin mu hi cu taktak cun minung nih Bawipa thangṭhatnak ti kan hmanmi biakinn si ko cu mu biakinn taktak cu hi kan thinlung hi si cu mu biak kan hal tuah hna lai mi ka in mi biakinn chung ah hin mi nan i si ngam hnga maw nan i vuang ngam hnga maw Nan i vuang um la lo cu a si khawh chung in cu mu biakinn chung hna cu eh bia cu nan i el ngam tuk la lo cu mu. Zei ruang ah zei ruang ah ah i sik nan duh hmanh ah leng ah siseh nan ti ko lai cu biakinn chung cu ai dawh deuh lo chuak si nan ti la le biakinn chung i i vuak kha cu nan duh la lo a leng tu a siseh nan ti men lai cu a ruang cu Bawipa thangṭhatnak hmun a si na ti ruangah khan a hi cu ka hi hmun ah cun a a ṭha lo ti na hngalh cu mu mu kha a si ne ahcun mah nak hmanh in Pathian inn a si deuhmi Pathian biakinn si deuhmi hi kan thinlung cu mi he i dohnak ding caah cu a paam tuk si. Cucaah cun dawtmi hna, hi kan tonmi vialte hna hi cu Bawipa kut chung tu ah a chiami si ko hna si ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Hlennak na tong maw? Bawipa tu chim ko. Bawipa kut tu ah chan ko ti kha Jesuh min sawm kan duh. Cucaah cun nizan zong ka naupa ka timi cu ka nau ka te na hal hna i na hal hna i an thin a hun cang ahcun ka te hal ti hna hlah law ka te. Hi vialte na tonmi hi Bawipa kut tu ah chan law. Hi hlennak na tonmi hi Bawipa kut tu ah chan ko, Bawipa kut tu ah chia ko ti kha nizan zongah thazaang ka pek. Zei ruangah kan lungthin cu a sunglawi tuk caah hin thisen le thisa mu i dohnak ding caah cun a pam tuk hringhran. Bawipa kut tu ah chan ko ti kha nizan zongah thazaang pek ka duhmi cu si. Zei ruangah zeitindah na leh hna timi nih khan na hmailei kha a khiah. Mah bantuk lei an batmi hna kha an cham kho an cham kho ti lomi zong an um lai. A cheu an cham duh lo hrimhrim mi an hleng hrimhrim mi zong an um lai i mah bantuk ah khan te zeitindah na leh hna timi nih khan na hmailei kha bia a khiah cu. Mah ruangah khan mi cheukhat cu ti a caan ah cun ti ka van i dinh caan te ah khin news khi ka van ngai tawn i mah ah khin a caan te ah khin mu mi cheukhat cu ta ko dollar 100 te hna an i bat i an i cham duh lo ruang hna dawh ai kap mi um cu ai that bak mi mu. Cucaah cun zeitindah kha bantuk kan tonmi kha kan lehrulh timi nih khan cu a kah ruang khan thong a tla bak ko cu aw. Mi a thah cang hna caah khan thong tla bak ko cu mu. Ka chim duhmi cu na tonmi kha zeitindah na leh timi nih na hmailei kha bia a chim te lai kha ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi cu si. Efesa dal li Efesa dal li cang 30 in cang 32. Cun Pathian thiang thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih aan luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si. Lungthin i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u. I hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u. Pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u ti. Ka hin Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u tiah a ti. Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u tiah a ti. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau cu a si ti a van ti a van pehmi te kha lungthli in i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u, i hua ti hlah u, i vawlpam ti hlah u, huatnak lungthin ngei ti hlah u tiah a ti. Hika zawn ah hin lungfahnak, ngaihthiam khawh lonak le hlanlio fahnak in a khatmi thinlung cu Thiang Thlarau nih khan mu ai hrawm kho lo. Umṭi dingah khan Thiang Thlarau nih khan kha bantuk he umṭi kha mu a umṭi kho lo. Cucaah cun kha nizan ti ni ah ti Susui nih tette khan mi kha su cu mu aw ka vapa hi ka ngaihthiam khawh bak lo ahcun zeitindah Thiang Thlarau cu ka tinco khawh lai ti ka ruat i ah a si kho lo. Thiang Thlarau cu ka herh bak. Keimah lawng zeihmanh ka tuah kho lo timi kha Bawipa nih nunnak ah rianṭuan tikah cun lungkua va kal tikah fakpi Bawipa sinah nawlnak thlacamnak va tuah tikah cun ti luatnak bak ka hmu ti kha cu mu. Thiang Thlarau nih cun ti dawtmi hna a luatmi thlarau kha a kawl. Umnak dingah Thiang Thlarau nih cun a luatmi thlarau kha a kawl. Na thinlung a luat lo cu Thiang Thlarau ṭamhalnak na ngei kho la lo. Biak hal tuah hna lai. Hika in tlangval hi pa zeizah hme nan um? Cung cung Avid cun ho thlum rih? Ka nau khi cu nungak ngei cang le zoh ka zoh ti lo e. Nangmah pahnih lawng cun nan si le. Cun aw nungak zong min i tel ko hna seh. Hi ka hin dawt le Sarah te. Aw. Va ca khin nungak a ngeimi khi maw nan duh hna hnga? Nungak a ngei lomi. Nungak ngei lomi ti a luat bakmi te ko. Nupi a ngeimi khi nan duh hnga maw? Nupi he um ko bakmi khi. Khua ṭha te ruah ko ahcun nupi he um cangmi cu duh ding si ti lo cu mu. Ka. Zeidah ka chim duh? Thiang Thlarau zong nih hin a umnak ding caah hin a luatmi thinlung a luatmi thlarau kha a kawl ve ti kha chim ka duhmi cu si. A luatmi thlarau. Zei ruangah kan thinlung hi amah lawnglawng nih uk dih a duh. Amah ta lawnglawng ah ser dih a duh. Ahohmanh hrawmh a sianh hna lo. Si ko cu ka dawt khi ahohmanh hrawmh ka siang hna lo cu nungak dang hrawmh ka siang hna lo cu. Mah ahcun khoika thlen um ka ti lengmang le. Ka umnak hin na ka hal lengmang ko ka ti. Mah kan phone te khin kan umnak hi hmuh khawh a si caw. Nizan tih ni kha ka ih lai te khan a lawi cang hnga maw timi te kha ka van check ve ta cu mu. Ka van check le biakinn zong ah khan a um lo. Inn zong ah khan um lo. Dawr bantuk ah khin si le mah kha ah ziah zeitin thla sing ha ka van ti le phone ka van chawnh cu mu. Phone ka van chawnh le atu hi khoika hmi na kal ka ti. Inn zong ah na umnak hi a piah lo. Biakinn zong piah lo. Zeitin hei si ka ti le eh ka dawt vei si tuzan kha zanlei kha zanriah kha kan ei thiam manh lo i atu pumh dih tu khan khi zei kan ti la vai ei lo kha an sia van rem lo i mah ruang khan e atu hi zanriah kan i ei pi hna la an ti i a kan kalpi ko hi ka ti a ka ti minung pa zeizah ka van ti le panga kan si a ka ti nu pa zeizah ka van ti le ani chaw tuk le ka dawt I'm okay a ka ti Le ka chim duhmi cu kha kan vale cu mi hrawmh kan duh hna lo cu nungak dang hrawmh kan duh hna lo cu kan siang hna lo cu kanmah bak lawng nih ngeih kan duh hna cu ka chim duhmi cu kanmah va lawng si hna seh ti kha kan duhmi si. Pa zong cu ṭhiamṭhiam si ko lai. Nan nupi le kha padang hrawmh nan siang hna la lo cu. Cu bantukin dawtmi hna Thiang Thlarau nih cun hi kan thinlung hi amah inn ah ser dih a duh. Amah umnak hmun ah hmunhma lak dih a duh. Huatnak te hna kha hrawmh a siang hna lo. Thinhunnak te hna kha ah um ve ko. Thinhunnak hmunhma tlawmpal te cu kan pek ve um ve ko. Ka um ve la ka um ve la a ti la lo. Mu. Cucaah cun Thiang Thlarau nih cun lungfahnak a khatmi thinlung ah khan Thiang Thlarau cu ai hrawm kho lo, a ra kho lo, a ra kho lo ti kha tuzing ah hngalhter kan duhmi hna cu si, a ra kho lo. Na thinlung kha thinhunnak in a khah rih ahcun zeitindah Bawipa biakamnak cu na nunnak ah a luan khawh lai? Cucaah cun na buaibainak kha Bawipa sinah chia law nang na rian cu na thinlung zohkhenh kha si ko. Na thinlung ṭha tein ven kha si ko. Kha bantuk lenglei i buaibainak mi nih lei an i bat maw Bawipa kut ah chan. Mi nih an i nehsawh maw Bawipa kut ah chan. Maw? Mi nih fahnak an i pe maw? An i zomhtaih maw? An i hleng maw? Bawipa kut ah chan ko. Cu nak hmanh in a biapi deuhmi thil um cu cu kan thinlung si. Cu a biapi deuhmi thil tu tolrel hna usih. Cathiang nih zeitin ti? Zeidang vialte nakin na thinlung kha ṭha tein veng tuah. Zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti kha a put ti. A chim duhmi cu dawtmi hna, na thinlung na ven khawh lo cu na nunnak hmanh na sung khomi dawh si cu. Thinlung ai veng khomi cu nunnak zong ai veng khomi an si. Thinlung ai veng kho ti lomi cu nunnak zong ai veng kho ti lomi an si. Ai pehtlaimi cu cu. Cucaah cun tuzing ah hin a biapi deuhmi thinlung tu kha veng hna usih, ṭha deuh in zohkhenh hna usih ti kha Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Zei ruangah thla hi tluk hin Baibal nih kan thinlung hi ṭha deuh in ven hi a kan fial ti si ahcun Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan thinlung ah a si cu. Kan hmurka a si hmasa lo cu. Pathian nih kan i pehtlaihnak cu hi kan thinlung ah hin si cu. Thla kan cam tik zong ah a taktak ahcun kan hmurka in ai thok ding si lo cu. Kan thinlung bak in ai thok dingmi si cu. Mah cah cun zei zei ruang dah mah tluk hin kan thinlung hi a biapi ti si ahcun dawtmi hna Pathian he kan i pehtlaihnak hi kan thinlung ah hin a si ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah cun na thinlung zohkhenh cu a hrampi bak a si ko. Cucaah cun na chunglei kha zoh cang, na lungthin cu Jesuh he mu ai pehtlaimi a si. Cucaah cun zoh hmanh u law Baibal hi lungthin kong lawng te si ko na rel ahcun mu lungthin kong lawng te lungthin kong lawng te. Cucaah cun kha ka dawtmi hna zoh hmanh u mu voikhat cu uh, rawl kha cabuai cungah khan ka chiah le mah kha a rim kha ṭha ti lo a rim ṭha ti lo le kei kha hlonh ka thei ti lo le ani ka dawt kha vei lenglei khan hong la a paw ṭam tuk le a rim zong hnim lo zei lo bak kan a van lak le a ka bak a van i tu cu a ti le a ka van i tu ka dawt a ka te ah zeitin dak um hi a ti cu aw le cha zok cha zok ka hlonh la ka ti ka hlonh manh rih lo mi si ka ya nei tu ka ti ya hi ka cu na chia ve ka ti ka hlonh la ka ti na ei lai ya na zoh ta lo ka ti a kut pak ni tin ti ai tu chong mi cu a chak dih le a chak dih lo ma ti bak kha a ti le a phu dih ṭhan a tleuh ka ti la cu mah te khan chim ka duh mi um kha mu a ka ai tu nain ka dolh ahcun ka ca ṭihnung ti hngalh ca khan a ka chungmi ka dolh loin a chuah. Dawtmi hna, na thinlung chungah khan lunghrinhnak, ṭihphannak te hna kha an rat tikah hi nih hin ka nunnak hi caan a sau deuh ahcun a ka hrawh khawh mu a ka hrawh khawh ti na hngalh ko ahcun a rian bak in na doh i na hlonh bak a hau. Na doh i na hlonh bak a hau. Na thinlung ah ṭihphan na um sual ahcun Nazareth khuami Jesuh Khrih min bak in na doh i na hlonh colh bak a hau. Atu i depression te na ngahmi khi an i thawk ah tikhin an si colh lo cu. Thinphannak an nei, lungretheihnak te an nei, caan rau deuhdeuh, caan rau deuhdeuh, caan rau deuhdeuh i a donghnak cun depression an ngah beh ko. Kha an ton le cangka khan rak phisin colh dingmi khi si ma kha ka chim duhmi cu si. Nan caan van rau deuh ahcun thil hmete kha thil nganpi ah ai chuah khomi si. Mah caah cun na nunnak ah thinphan a rat ahcun aw hihi cu caan a rauh ahcun ka ca ṭih a nung kho ti kha na hngalh ahcun a rianrannak bak in Jesuh Khrih min in na doh i na hlonh bak hau. Ti kha tuzing zongah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Lunghrinhnak a rat ahcun cu lunghrinhnak cu na el a hau, na doh bak i Jesuh Khrih min in na thinlung chung in na chuah a hau. Cucaah cun dawtmi hna, kan thinlung zohkhenh hi a biapi tuk i cu kan thinlung zohkhenh awkah cun na thinlung kha Pathian bia lei ah na hoihter a hau. Pathian bia he a kalṭi peng a hau. Na thinlung kha Pathian bia he aa tlak i a kalṭi bak a hau. Cucaah cun pei kha van rel rih hmanh usih phungthluk bia Delhi tunai kan van relmi kha Kha zoh hmanh u caang kulnak phungthluk bia Delhi caang 20 ka fapa ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hna na lung chungah i chiah hna law lohter hna hlah. Zeicahtiah aa hmuhmi caah cun nunnak a si i a pum dihlak damnak a si. Na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cu nunnak cerhti kha put. Hrokhrol bia cu na kaa chung chuahter hna hlah. Depdet bia cu hlaw diam ko hna ti. Bible nih hin hrokhrol bia cu ti na kaa hmanh khin chuahter hna hlah tiah ti. Na thinlung chungah hrokhrol bia chim duhnak um hmanh ah khin na thah bak a hau. Na chim hnu ahcun ai chim cang cu. Bia hi thlaici si cu. Kan chimmi cu na kaa in na chuah cang cu thlaici bantuk si cang cu ai vorh cang cu vawlei ah. Na chimmi cu na tuh na zun hau cang cu na tuh cangmi cu tuh rih lomi cu zun lo khawh si cu. Cucaah cun ka kaan zei bia dah kan chuahter timi zong hi rak i ralrin tuk a hau. Na kaa in na chuah cang nu nu ahcun ai chim cang cu te. Nain na chuahter rih lo cu ai chim rih lo cu te. Mah ca cu zeitin ti hrokhrol bia kha na kaa chung in chuahter hna hlah. Depde bia cu hlaw diam ko hna tiah a ti. Kha zoh hmanh u law ka fapa ka bia cu ngai hna law ka chimmi cu na hna chi tuah hna na lung chungah i chiah hna ti kha mu na lung chungah i chiah hna lohter hna hlah te cucaah cun dawtmi hna kan thinlung kan vennak hnga ding ahcun hi kan thinlung ah hin Pathian bia kan chiahnak thawng in a si lai i kan thinlung hi Pathian bia lei kan hoihternak thawng in a si lai i kan thinlung hi Pathian bia ah kan peknak thawng in a si lai. Cucaah cun kan thinlung kha zeidah kan pek ti cu a biapi tuk bakmi si mu. A ngan a dammi pum kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun zeidah kan ei, zeidah kan pum ah kan luhter timi a biapi bantuk in a dammi thinlung kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan thinlung ah zeidah kan luhter, zeidah kan thinlung kan caamter timi kha a biapi tuk. Phungthluk bia dal li 21 tu nih cun na thinlung ah ka bia kha i chiah ko hna tiah a ti. Cucaah cun tuzing ah Jesuh min sawm kan duh hna. Kan taksa pum kha mu rawl in kan cawm tik paoh ah mu khi kan taksa caah rawl kan ei tik paoh ah aw ka thlarau caah hin rawl ka ei ve a hau timi khi zeitik hmanh ah philh hna hlah u. Hi ka cun ti rawl nan ulh lio si caah khan mu nan va tlun hnu zong ah khan mu rawl nan ei tik paoh ah khan ti oh ka taksa caah rawl ka ei piak bantuk hin ka thlarau ca zong ah hin Pathian bia ka ei hau chih timi te kha philh hna hlah u sih mu. Kan taksa caah caan kan pek bantuk khan ti oh hi ka taksa ca hmanh ah mu kum zakhat ca hmanh ah hi tluk in caan ka pek ahcun zungzal nunnak ka thlarau caah cun zeitluk dah caan ka pek chinchin a hauh timi zong kha tuak hna u sih. Taksa rawl kan ei tikah hi kum sawm si kum riat ca hmanh ah hi tluk in taksa rawl ka ei va si kaw zungzal nunnak ka thlarau caah cun rawl bak hi tak thlarau rawl ka ei ve bak a hau ka thlarau hi rawl ka pek a hau timi philh hlah usih. Kan taksa caah caan kan pek ahcun hi tluk in kum sawm si kum sawm riat ca hmanh ah hi tluk in caan ka pek ahcun zungzal nunnak ka thlarau caah cun caan bak hi nak in ka pek deuh hau timi kha ruat hna usih ti zong kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun thlalang kan i bih tik paoh thlalang ai bih lo ho kan um lo. Mu nu zong kan i bih, pa zong kan i bih. Thlalang nei bih tik paoh ah na muisam, na thil thum a ṭha maw ṭha lo ti i na van i zoh caan paoh ah khan aw ka lungthin dirhmun hi teh zeidah a lawh ve ti i zoh zong ka philh ve hna hlah usih. Mu zarhpini chiar te cu thlalang kan i bih cu mu kha ka thil hruk hi ṭha maw kan ti ka hmai hi ṭha maw kan ti ka sam hi ṭha maw kan ti ho poh thlalang cu kan i bih cu mu kan thil hruk zei thla law kan muisam zei dah lawh timi i zohnak ding ca thlalang kan i bih mah bantuk nei bih caan poah ah khan dawtmi hna philh hlah u aw ka thinlung hi teh zeidah a lawh ve hnga ka thinlung dirhmun hi teh atu hi zeidah a lawh ve hnga timi zoh kha philh hna hlah usih. Zei ruangah thlalang nih cun hi na vun le na thilhruk lawnglawng a langhter cu na thinlung cu langhter lo cu. Cucaah cun thlalang nih in hleng sual hlah seh. Thlalang nei bi i nei dawh tukmi ah khan na lungvei hmuih tuk duh hlah. Na sinak taktak cu na lenglei a um lo. Na sinak taktak cu na thinlung ah hin si. Nangmah na sinak taktak cu na leng ah um lo. Na sinak taktak cu cameng ṭial ka sinak taktak cu ka thinlung ah hin si cu. Cucaah cun mu thlalang nih in hleng hlah seh. Nangmah le nangmah na thinlung dirhmun zeidah lawh timi zong kha i zoh kha daithlang hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Cun ai kholh lo kan um lo hi ka hin ti ho poh kan i kholh dih. Nihin zong Pathian thangṭhat ni si ai kholhmi zong kan um ko lai. Nihin lila zong amu kha kan i kholh caan paoh zongah na pum chungah he tiah mu kan nih nupa khi kan rim khi kan i ngeng tawn cu ka dawt a ka ti hawi ka ti kan ngen la le na ka ngeng ve la aw ka ti e ti kan i kholh ṭi peng i kan hei um ṭi ah cu mu he ti a rim khi ka ngen ve ka ngen dih kin kei khi tiah ka ngen ve le kei chim duhmi cu zeidah si kan i kholh tik poah ah khin he tiah kan rim kan i ngeng kan i thianh ti ko si mu kan taksa hnawmhnak pawl kha kan i thianh kha bantuk caan ah khan ka dawtmi hna na pum ti nei kholh caan poah ah na pum chung thil na pum chung i mu he tiah hnawmmi kha nei ṭawl caan poah ah na lungthin thianh kha philh ve hlah ti kha tuzing ah Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. He te kan lenglei hnawmhnak cu ti he te kan i ṭawl cu mu kan kut zawh hnawmh caan ah cun kan siarem lo khi ti he te kan i ṭawl cu mu mah bantuk nei ṭawl caan poah ah khin he ka thinlung hi zei ka lawh ve hnga ka thinlung hi thianh a hau ve timi zong kha philh hna hlah usih ti kha tuzing ah Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Cucaah cun na thinlung hi buaibainak na luat cang maw? Na thinlung hi lungretheihnak a luat cang maw? Na thinlung hi thinphannak a luat cang maw? Na thinlung hi thinhunnak a luat cang maw? Cu hna cu na thlarau caah sivai an si. Na thinlung caah sivai an si. Lungretheihnak te hna, thinphannak te hna, thinhunnak te hna hi mu rawl ṭhing kha kan pum caah ṭih a nun bantuk in kan thinlung caah tu ka van chimmi vialte hna hi ṭih an nung tukmi an si ti kha chim ka duh. Cu vialte hna nih cun Pathian thluachuah hmuhnak dingah a kan kham fawn. Phundang ruat bak hlah mu. A thin tawimi cu ti Bawipa thluachuah cu van um ko rih seh. Taksa lei hmanh rian ṭha an hmu kho bak lo. An thin tawi, an thin tawi le an thin hang le mah hi lawng ma rian um an ti lengmang. Rian i pakhat nu pakhat in an i ṭhial lengmang ko. Rian ṭha man ṭha te an i hmu kho lo. Kha. Cucaah cun zei ruang ah dah mah tluk in thinlung hi a biapit? Zei ruang dah Cathiang nih hin zeidang vialte nak hmanh in kan thinlung hi ṭha tein ven hi a kan fial ti si ahcun dawtmi hna na thinlung cu mu na nunnak ah a biapi cemmi si caah si cu. Na nunnak vialte ah hin na thinlung hi biapi cem. Kan chimh hna la mu motor ah khin a zeidah biapi cem? A si lo cu. A engine si ko cu. Kha. Van chim ṭhan zei thla biapi cem? A si lo. Engine. Oh, kha. A engine kha biapi cem mu. A engine kha biapi cem. Zeitluk motor khi va ngan seh i dawh seh law a engine ṭhat lo na duh hnga maw? Na duh hnga maw? Ah, ka duh ti ding nan si rua. Lenglei rumro nan zoh ko cang he. Mu. Ai mawng kho lomi cu zeica thil nei tuah la? Zeitluk hmanh a lenglei kha va ṭha seh. Vei dawh ko seh, va ngan ko seh. Nain dawtmi hna, a engine a ṭhat lo cu ai mawng kho la lo cu. Motor ah a biapi bikmi cu a engine pei si cu. A engine a ṭhat ti lo hnu ahcun chiah sawh chiah si ko. Ai mawng kho lo. Hman awk zong ṭha lo. Na hmang kho la lo. Mu. Ai mawngh khawhnak cu engine thawng in pei, engine a ṭhatnak thawng pei ai mawngh khawh cu. Cu bantuk cu si ve kan thinlung cu. Cu motor ai mawngh khawhnak ding i engine bantuk hi kan thinlung hi si ve. Pathian thluachuah tlamtling tein mu kan hmuh khawh nakhnga ding ahcun hi thinlung hi motor ai mawngh khawhnak ding engine a biapi bantuk in hi kan thinlung hi a rak biapi tukmi si ve. Cucaah cun dawtmi hna, na hlawhtlinnak te ko si mu. Na hlawhtlinnak a phurtu cu na thinlung bak hi si. Na thinlung put ai dawh ahcun thluachuah na co ko lai. Na thinlung put ai dawh lo, na lungput a ṭhat lo ahcun ti zeitluk thla na cam zongah Bawipa thluachuah cu ra la lo cu. Pathian cu thinlung a zoh pengmi dawh si cu. Cucaah cu engine a um lo ahcun motor cu rian a ṭuan kho lai maw? Ṭuan kho hlah. Engine a rawh tikah cun dawtmi hna na lungre thei tuk lai si. Na mawngh lio nakin na engine van rawk law, engine van rawk selaw na lung rawk tuk lai si. Ai mong kho ti lai lo cu. Cucaah cun ka dawtmi hna, hlawhtlinnak a phurtu cu kan thinlung hi a si timi kha tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Cucaah cun ka lungput hi Khrih lungput si maw timi kha i check hna usih law ka lungput hi mu zei bantuk lungput dah ka ngeih mi pakhat cungah zei bantuk dah lungput ka ngeih timi tiang hmanh khan kan nunnak kha kan thinlung ka i hlat hna usih ti kha Jesuh mi sawm kan duhmi hna cu si. Cathiang kan van kau ta hna lai a donghnak ah. Chanrelnak pahnihnak. Chanrelnak pahnihnak dal 12. Chanrelnak pahnihnak dal 12. Caang 14. Ka. Cucaah cun mu mah Baibal kan van rel hlan tiah ka dawtmi hna kan nunnak kan herh bikmi hi Thiang Thlarau a si. Mu cu Thiang Thlarau cu hi na thinlung chungah hin hmunhma amah nih lak dih a duh. Na thinlung hi amah nih uk dih a duh. Thiang Thlarau lo in zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Mu bawmtu Thiang Thlarau cu kan herh tuk hringhran. Cucaah cun ka dawtmi hna tuzing ah hin Thiang Thlarau bawmh kan herh tuk ti hngalh bu in aw ka thinlung hi luat a herh tuk ee. Bawipa Thiang Thlarau nih cun a luatmi thlarau lawngah a lut kho, a luatmi thlarau sin lawngah Thiang Thlarau cu hmunhma a la kho timi kha hngal hna usih law kan thinlung hi zeidah remh a hau, zei in dah luat ka hau timi hi kawl cikcek ko hna usih ti hi Jesuh Khrih mi sawm kan duh bak ko hna. Zei nih dah Thiang Thlarau hi ka thinlung nih hin a donh khanh? Ṭihnak si sual maw, thinphannak si sual maw, huatnak si sual maw, mu mi rem lonak si sual maw, zei nih dah Thiang Thlarau hi mu khi a donh timi khi kan thinlung hi fak deuh in i hlet ko hna usih ti Jesuh min sawm kan duh hna. Zei ruangah bawmtu Thiang Thlarau hi kan herh tuk. Thiang Thlarau kan herh tuk. Thiang Thlarau lo nang le kei zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Cucaah cun Thiang Thlarau bawmhnak kan herh tuk hringhran. Cucaah cun kan thinlung kha hlathlai hna usih. Zeidah kai remh hau, zeidah ka luat hau timi kha kawl hna usih. Kha chanrelnak pahnihnak dal 12 caang 14 kha ka van rel lai mu. Cun ṭhatlonak kha a tuah i Bawipa kawl kha a lung in aa seh chih lo a ti. Cun ṭhatlonak kha a tuah i Bawipa kawl kha a lung in aa seh chih lo ti. Mi hi Rehoboam siangpahrang Rehoboam kong kha si mu. Siangpahrang Rehoboam kong a chim i Cathiang nih hitin a ti, Bawipa kawl awkah a lungthin kha a timhtuah lo caah ṭhatlonak a tuah ti bak ko cu. Va rel hmanh u. Siangpahrang Rehoboam kong hi va rel hmanh u. A tuahmi sualnak hi fih an nun khawh ning cu a mak. Zei ruangah? Zei ruangah? Pathian kawl awkah a ti cu Bawipa kawl awkah a lungthin kha a timhtuah lo caah ṭhatlonak a tuah ti a ti ko. Bawipa kawl awkah a thinlung kha a timhtuah lo caah ṭhatlonak kha a tuah ti a ti. Mu cucaah cun ruat hmanh usih law Pathian fale vialte hna Bawipa kawl dingah a thinlung kha a tim lo ti Rehoboam siangpahrang pa nih cun a taktak ahcun a thinlung in khan Bawipa kawl kha rak i tim sehlaw Thiang Thlarau nih a bawmh khawh. Nain a thinlung kha ai tim tuah lo ti a ti. Zeidah ka chim duh? Luat duhnak na ngeih bak ahcun Bawipa nih an bawmh lai. Na ngeih lo ahcun sualnak khan na tuah ko la. Atu zongah sualnak na tuahmi luat na duh taktak maw? Na tuah cun Bawipa nih an luatter ko la. Hika zongah kuami zong ka ti ko, phundang ruat hlah seh ti. Nu man na si pa ka ti. Le a ka lehmi cu kai kholh lawngah nu ka si kai theih a ka ti. Ka Bawipa nih hi nu si dingah an ser. Cucaah cun aw makhat a tlun lai khan tette khang ka ti cu aw ka nu thil te kan pek la ka ti le khi ti hawi dawt hna nih lai thil te laksawng an ka pek mi te khi a ka nganh deuh hnawh mi te kha um i mah kha kha laksawng kan pek ka ti cu aw i hruk ka ti le makha angki chung hnawh hruk hau ka ti cu nei hruk lai angki chung hnawh zong cu kan cawk ko la cu ka van in cawk piak ko la mitin nei hruk cang la tiah khan ka ti cu mu ka pek i duh bak lo a duh bak lo mu i hruk law tiah ka ti tete ka khang la ti cu aw si cun i hruk law mah te kha hla zong ka sa la ti te khan van i hruk law tiah ka ti mah khan luat hi a duh bak ahcun aw mu a cohlan khawh lai ti kha ka ruah cu mu kha ka hruk ti lo le ka bia el ngamh lo tuk ah khan lai hni te kha hitin a vei vat le a hei ka thawh la ka timi cu ka nungak nih a ka hmuh la ti cu aw nu mun na si pa nu na si lo maw zeitin nungak cu na ngeih khawh ka ti amah um ko hi a theihmi si atu khi a mual ka phoh mi si lo ka dawt tuk caah khan atu cu ka chim duhmi te um mu kha ka tlung lai ti tlung rih hlah ka ti na luat lo ka ti mu kan ti ko lo maw na luat lo tlung rih hlah zoh hmanh atu na tlun ahcun na sining kil te na kir ṭhan la ka ti a ka tlung ta ko la ti a tlung le a tlu ṭhan ko ka chim duhmi cu kha kanmah lei kap in thlen duhnak um hau cu zoh hmanh law Rehoboam kha ṭhatlonak a tuah i ti cu Pathian kawl kha a lungthin ai seh chih bak lo ti cu Pathian kawl kha a lungthin ai seh chih bak lo ti cu tikah cun Bawipa kawl ding a thinlung a timh ti lo tikah cun sualnak lawng te a tuah ko luatnak thinlung luat duhnak thinlung na ngeih bak ah hin cun Bawipa nih an bawmh lai i an luatter ko lai. Atu zong zeidah chim ka duh? Bawipa nih aw a ka ser ning tein um ṭhan ka duh ko hihi hin cun luat bak ka duh ko tiah na ruah a si ahcun tutan ah hin Bawipa nih luatnak an pek ko lai ti kha thazaang pek kan duh. Thazaang pek kan duh. Nangmah duhnak a um ve hau. Nangmah duhnak a um ve hau. Zoh u law Rehoboam zong a thinlung ah Bawipa nawlngaih duhnak a um lo tikah cun Bawipa nih sualnak kha a tuahter thluahmah ko cu. Na thinlung kha an timhtuah piak la lo. Nangmah lei bak nih duhnak cu um hmasa hau. Cu hnu ah cun an bawmh lai. Ziah atu zong mi ka ngaithiam kho lo timi ah ka ngaihthiam hau tiah an van ngeih bak in Bawipa bawmh an hal le ziah Bawipa nih a bawmh hna le luat ko cu te. Nizan zong kha kan unu pakhat kha a lawi lai te na sinah tette khan ka van duh ta ka khang manh ti la lo a ka ti ziah ka ti a kha kan pa ṭhing kum 18 chung ka lungfak cangmi ka ngaihthiam khawh ti lo bakmi tu hi Bawipa nih ka bawmh i ka ngaihthiam khawh tuten ka ratmi hi ninga te hmanh siseh law Pathian thluachuah ka co ti ko cu te kum 18 chung a ngaihthiam khawh ti lomi cu Pathian bia a van theih tikah aw ka ngaihthiam hau ka ngaihthiam lo cun Thiang Thlarau nih ka thinlung hi hmunhma a la kho la lo timi a van hngalh tikah ka ngaihthiam hau timi thinlung te van ngei le Bawipa bawmh hal le Bawipa nih a bawmh le a ngaihthiam khawh ko cu duhnak te kha ca um hau ka ti bia mu nangmah lei kap in luat duhnak te kha ca um hau ti kha tuzing zongah tonmi hna thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun na thinlung cu na bawi si loin na sal a si bak hau. Na thinlung in na chimhhrin bak a hau rak ka zul u. Na thinlung cu na bawi si loin na sal a si a hau. Na thinlung kha na chimhhrin khawhmi a si hau. Atu cu kan thinlung hi bawi si cu kan thinlung nih a duhmi paoh kan tuah cu. Kan thinlung nih a duhmi paoh kan tuah cu na thinlung nih a duhmi paoh na tuah ahcun na thinlung kha na bawi si ti hna sa ko cu. Mah caah cun tuzing ah hin mu philh hlah u kan thinlung cu khi kan sal bak a si hau kanmah nih mu kan tlaih khawhmi bak si hau. Cucaah cun pei Korin chung zongah ti Paul nih mu an thinlung kha sal ah kan tlaih hna i Jesuh Khrih nawl kan ngeihter hna ti bak ko kha mu cucaah cun kan thinlung cu kan bawi a si kho lo na thinlung bawi si cu na thinlung nih duhmi paoh kha na tuah ko lai. Cucaah cun dawtmi hna tuzing ah Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Luat duhnak na ngeih ahcun Thiang Thlarau nih an bawmh khawh. Na luat kho. Cucaah cun Thiang Thlarau nih cun hi a luatmi thlarau lawnglawng hi a luatmi thinlung lawnglawng ah hin hmunhma a lak khawh. Cucaah cun pei tahchunhnak ka lak lengmang cu vanlawng khi mu ai cit balmi kan si dih la. A ṭumnak khi zeitluk in dah a rawt nan hmuh dih khi dawnkhantu pakhat hmanh um lo khi motor parking ah khin vanlawng khi ṭum duh seh a ṭum kho hnga maw? A ṭum kho hnga maw? Parking ah motor park dih ah khin vanlawng ṭum kho hnga maw? Ṭum kho hlah motor nih pei hmunhma lak khanh dih cang cu. Vanlawng cu ṭum a duh ahcun a ṭum kho ti lo cu. Zei ruang ah? Motor kha ai phak dih cang cu aw. Motor cungah cun vanlawng cu a ṭum kho lo cu. Vanlawng a ṭum khawhnak ding cun ṭhial dih hau cu. Motor parking vialte kha ṭhial dih a lawn dih hau i mah a lawngmi cung lawng lawng khan vanlawng kha a ṭum kho. Mu vancung in a van zuannak in khan duhsah duhsah ten duhsah ten van zoh law a ṭum dan te hmanh kha van zoh law mah kha khan te amah vanlawng a lawng dih khi aw vanlawng ka rawn khi zoh hmanh u airport khi vanlawng a ṭumnak bak khi cu mu a lawng dih cikcak khi mu vanlawng a ṭum la ti an theih tu kan bek la tu motor tete hme tete tu khi a ki le ki bantuk te khi an van um lo mu kha a ṭumnak taktak ah khin cun zeihmanh an chia lo cu a lawng dih cu cu lawng lawng a ṭum kho cu cu bantuk cun Bawipa nih a kan thlah piakmi a thiang thlarau hi dawtmi hna hi kan thinlung ah hin ti a luat tik lawng ah hin cu thiang thlarau cu kan thinlung chungah khan a ṭum kho khua a sa kho hmunhma a la kho ti kha tuzing ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Cucaah cun kan thinlung hi zeidang vialte nakin veng ko hna usih, zohkhenh ko hna usih. Thinlung a veng khomi cu mu thluachuah ngan taktak a si ti kha tuzing ah thazaang pek kan duh hna. Kan dihlak te cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Bawipa thlacamnak kan nei lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen.